Lama o thuwi porjonto watwi manjak. Chaya nungya khe tong tongo. Chaya nungya khe chwng bubagrani chaitokmani no bono chwng palaini hinwi tong bwlwi na. Hwnkhe nirok hai borok hai no khe chwng yakungno sima phunukgo. Phaidi nirok chwngno support si khaidi. Bwi khulok pha si tini bubagra si jehetu ringma ba bon khaima ba chwng joto mani tai hani malik si khaima ba hinwi chwng jotono si nirok si sathai. Hwnkhe chwng tini ni simi mai bo ma chaya kho. Hakhe ni chwng round roi tongo hwnkhe nirok borokno chwng isma koinai chwng kunu oro jaga kok kotor bo koi sawani kok ya. Hambai, hambai. Boni bagwi no, jotoni bagwi kaham. Nwng kholo laha hinkhe ba, belai no chanai. Jotono chwng hakhe no koi thang ta. Thik ase, kintu bubagra chwngno sajak, kebono phano hat roi si, kebono phano kok borok, mane kotor bai khe ta sadi hwnmani bagwi se chwng jotono jeswk mansa chwng kol khe sai tongo. Nwng mani khe ba mani jago ha? Mani o, mani o, mani bagwi no swk bo hai khe chwng ma kol jago ta khe nwng mani wi bodo khat jadi chwng bo bar bo silna, 6:30 jora silna. Chwng bo asle chwng kwrwi ni bangsi dukan ma rw ble. O kwrwi no si gwnang khaini si bubagra ba tini bon khai ble. 1000 dino income khai mala hai khe bono bahai khe lakh income khai mano boni bangsi bubagra ba bon dakhok le na. Nini ani support nangwi chwrai rok tei bo agok phai thung omono nini support khai. Do dada. Abono hambai. Hambai.